Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sayo sakato untuk dunsanak sadonyo. Baaka bakiniko. Mudah-mudahan dunsanak sadonyo siya ikwal afiat yo. Sanang bana ati kami da bepek basuo baljo dunsanak di kanal Minang Mustika Jaya nan kito cintoko. Nah di video kini ko, kami maagia sebuah carito nan bana-bana kemanyan tuah ati carito tantang cinto harok jo luko. Judulnya harok babuah luko. Carito ko diangkek dari lirik lagu Minang nan populer bana. Jadi, jangan kemano-mano yo. Caliak video ko sampai habis. Jangan lupa pula untuk like, comment, share, jo subscribe kanal ko supaya kanal kita ko batambah maju jo dapek maagia tontonan nan bermanfaat untuk kita sadonyo. Oke, terima kasih banyak. Salamat menonton. Bab 1. Sanjo di Tepi Danau Singkarak. Sanjo tu mato aribat cando ameh di balik bukit barisan nan mengaliliangi Danau Singkarak. Angin sepoi-sepoi membawa bau air danau nan khas, bercampur jo harumnya kopi kawa nan baru disiram. Di lapau ketek di pamatang danau, seorang gadis bernama Aisyah duduk tamanuang-manuang. Matonyo sayu mancaliak riak danau nan bakilau-kilau, tapi pikirannya malah yang Jawa. Aisyah adalah seorang gadis kampuang nan indak neko-neko. Elok ruponyo asalinya, tampak dari senyumnya nan manih jo matonyo nan janiah. Inyo bakarajo sebagai guru honorer di sebuah sekolah di kampuangnya. Duitnya biasa bana, tapi hatinya menyimpan sebuah angan-angan gadang. Basuo jo cinto sajati. 2 tahun balakangko, angannya tu bak cando jadi nyato kutiko inyo batamu jo seorang bujang bernama Reno. Reno adalah seorang anak rantau nan baliak kampuang untuk maurus perusahaan orang gaeknya. Inyo gagah, kayo rayo, jo pandai mengecek. Aisyah langsung jatuh hati ka inyo. Mulonyo, hubungan mereka berjalan lama bana. Reno selalu maagiah perhatian ke Aisyah. Inyo acok maajak Aisyah makan malam di tapi ayah maagiahnya buah tangan jo selalu mengecek baitu inyo cinta mati ke Aisyah. Aisyah maraso bana-bana beruntuang. Tapi kebahagiaan tu indak batahan lama. Lama kelamaan, Reno mulai berubah. Inyo semakin sibuk jo karajonyo, jarang mau buang inyo. Jo indak lai maagiah perhatian bak cando sebelumnya. Aisyah berusaha untuk mengerti, tapi hatinya mulai indak tenang. Suatu malam, Aisyah memberanikan diri untuk bertanya ke Reno tentang apa yang dirasakannya. Udah kini kok udah indak bercanda dulu. Aisyah, udah bukbana kini kok. Perusahaan but perhatian dah. Tapi udah indak bisa menghubungi Aisyah saketek juo. Sabayo Aisyah, udah cinta ke Aisyah. Aisyah indak puas jo jawakan Reno, tapi inyo indak kama maksanya. Inyo mencoba untuk percaya. Tapi inyo indak bisa memungkiri apa yang dirasakannya. Inyo maraso ada sesuatu yang disuruh akan dek Reno. Bab 2. Kenyataan nan paik. Kecurigaan Aisyah akhirnya terbukti. Suatu siang, inyo indak sangajo mencaliak Reno sedang berjalan jo gadis lain di sebuah pertokoan di Bukit Tinggi. Gadis tu rancak, bajunya mode kini, jo jaleh berasa dari kalangan orang berado. Aisyah maraso bak cando di semba patui. Inyo langsung mandake ke Reno jo gadih tu. Reno tampak tak kajuik mencaliak Aisyah. Inyo berusaha untuk menjalehkan, tapi Aisyah indak peduli jo penjelasan Reno. Reno hisi iko? You shit, that hurt. Kawan udah kecek udah. Bau udah berjalan bak candu iko, jo kawan udah. Mafio de Aisyah, ambo tunangan Reno. Aisyah maraso atinyo ancua bakapiang-kapiang. Inyo indak manyangko Reno kat tega maingkari janji bak cando iko. Inyo maraso bodoh karena Allah picayo kasadonyo janji manih Reno. Inyo maraso bak cando lirik lagu nan acok didanganyo di radio. Harok sabana harok. Udah cinta terakhir di hati. Ruponyo udah samo sajo. Manilai cinta jo harato. Jo ayah mato nan balinang. Aisyah maninggaan Reno jo tunanganyo. Inyo balari sejauh-jauhnya hingga akhirnya tiba di tepi Danau Singkarak. Di sinan, inyo menangis sejadi-jadinya. Inyo maraso bak dunianya runtuah. Bab 3. Luko nan membekas. Sesudah kejadian tu, Aisyah menjadi bana-bana tapu ruak. Inyo menguruang diri di rumah. Indak kebatamu jo sia-sia. Inyo kehilangan selera makan, sulik lalok jo selalu maraso gamang. Kawan-kawannya berusaha untuk mau bek lukonyo. Tapi Aisyah indak bisa melupakan Reno baitu saja. Aisyah, jangan bak cando iko. Uni tahu Aisyah kuat. Pak ke kue uni.
Is, Satyo orang buat salah Aisyah. Mungkin Reno indak pantas untuk Aisyah. tapi ia cinta ka Reno. Uni tahu, tapi Aisyah harus maingat inyo indak cinta ka Aisyah baliak. Luko nan ditinggaan dek Reno terlalu dalam. Aisyah maraso takwik untuk bajalin hubungan jo bujang lain. Inyo takut ka maalami kejadianan samo. Inyo takut ka dikhianati baliak. Tapi Aisyah iyo seorang padusinan kuek. Inyo indak kataruih manaruih tapuruak dalam kesedihan. Inyo mamutuihan untuk bangkit jo malanjuikan iduiknyo. Inyo mulai fokus ke karajonyo sebagai guru. Inyo bausaho untuk maagiah nan paling rancak untuk murid-muridnyo. Bab mat, harapan nan baru. Suatu hari, seorang bujang bernama Farhan datang ke sekolah tanpa Aisyah maaja. Farhan iyo seorang dokter muda nan batugih di sebuah puskesmas di Kampuang Sabala. Inyo datang ke sekolah untuk maagiah penyuluhan tentang kesehatan ke murid-murid. Assalamualaikum Aisyah. Ambo Farhan, dokter dari Puskesmas Sabala. Waalaikumsalam udah Farhan. Ambo Aisyah, guru di Siko. Aisyah namunan rancak. Terima kasih udah. Aisyah jo Farhan lansuang maraso suko satu sama lain. Mereka punya banyak kesamaan, terutama dalam hal cita-cita jo paduli ke sesamo. Inyo acok batu kacari jo pandapek tentang berbagai hal. Farhan yo bujang nan indak neko-neko, jujur jo panyayang. Inyo indak pernah bausaho untuk membuat Aisyah takasan jo haratonyo. Inyo selalu maagiah perhatian ke Aisyah jo hormat. Aisyah maraso nyaman barado dakek Farhan. Lama-kelamaan, Aisyah mulai membuka hatinya untuk Farhan. Inyo mulai berani untuk bermimpi tentang cinta baliak. Inyo maraso Farhan iyo orang nan pantas untuknya. Suatu malam, Farhan mengajak Aisyah makan malam di tepi Danau Singkarak. Sesudah makan malam, Farhan menggenggam tangan Aisyah jo menatapnya jo panuah cinta. Aisyah, udah cinta ke Aisyah. Apa Aisyah lain maraso bak candu itu pulo? Iyo, Aisyah cinta juga ka udah. Apa Aisyah ka menerima udah sebagai suami? Iyo, udah. Aisyah ka menikah jo udah. Epilog setahun kemudian, Aisyah jo Farhan menikah. Mereka hidup bahagia di sebuah rumah biasa di tepi Danau Singkarak. Aisyah tetap menjadi guru, sementara Farhan tetap menjadi dokter. Mereka saling mencintai jo mandukuang satu sama lain. Aisyah akhirnya basua jojo cinta sajati nan salamo iko inyo impikan. Inyo baraja cinta indak selalu datang jo mudah. Kadang-kadang cinta bisa menyakitkan. Tapi jika awak sabar jo indak menyerah, cinta sajati pasti kada datang pada waktu nan pantas. Luko nan ditinggaan dek Reno iyo masih membekas di hati Aisyah. Tapi luko tu indak lai taraso padia. Luko tu Allah menjadi bagian dari masa lalunya dan membuatnya menjadi padusi nan labiah kuek jo bijaksano. Aisyah percaya setiap orang punya masa lalu nan berbeda-beda. Adonan rancak, adonan menyakitkan. Tapi masa lalu indak harus menghalangi awak untuk meraih kebahagiaan di masa depan. Awak harus beraja dari masa lalu, jutarwih melangkah maju menuju masa depan nan labiah rancak. Bak cando lirik lagu nan pernah membuatnya basadia, kini Aisyah bisa tasanyum. Bukannya pertama hati denai taibo. Batikam jajak luko di tampek yang samo. Tapi kali iko, luko tu Allah cegah. Inyo Allah basuo jo cintonan baru, nan labiah rancak jo labiah abadi. Nah, baitu dun sanak sadonyo, carito harok babuah luko, ko Allah selesai kita caliak basamo. Ba amanurik dun sana. Mudah-mudahan carito ko dapek maagiah manfaat jo hiburan untuk kita sadonyo yo. Kami barap dun sanak ta ilhami dek carito ko, jo tarwih bamangat dalam menjalani kaiduikan. Jangan lupa, cinta iyo bisa menyakitkan, tapi cinta juga bisa maagiah kebahagiaan. Jadi taruhlah bacinto, taruhlah baharok, tapi jangan lupa pula untuk menjaga diri. Oke, jangan lupa untuk taruh mandukuang kanal Minang Mustika Jaya ko. Jo jangan lupa pula untuk taruh menjaga. Jo melestarikan budaya Minangkabau kita nan rancak iko. Tarimo kasih banyak ateh perhatian dun sanak sadonyo. Sampai basuh baliak di video nan lain pula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.